Lub nab nws hu mlawg no mas, lub nab. Hu mlawg. Lub mlawg no mas. Mlawg. Mlawg. Muaj lub, cov nab thaum twg nws twb yog cov txaj nkawd kws nyob ua ntej zoo li tas lub thawj txwv na. Lub thawj txwv thaum kws mej paub cov nab lawm no ces nws txhuav cov nyuag miv miv mus rau tod no ces mej paub nyeem lawm, mej paub nyeem cov hov lawm. Lub nab no nws yog lub nyag no mas lub no. Lub nyag. Lub nyag. Tab sis txawv ntxwv cov thaum ntej xwb, lub xav tsis muaj lub hab xwb. Tab hauv phooj ywg no nws muaj. Cov nab ces muaj tej zag cov hauv phooj vaj lug kub na, nws yeej tsis muaj na hab, nws yeej tsis muaj na hab tab sis zoo li cov txaj ntawd ces los puab qha ntau ntau ces lub nyag na ces mej kuam ces mej tsis yuav tsuab lub hab ces li na lub tau ces lub nab nws twb yog li tab sis mej tsuab lub tom nab ces nws twb yeej yog lawm hab. Ces cov no mej ib huam paub tag mas, lub na, lub na lub khawm no mas, lub khawm. Thaum nkawd ntawd laj li mas kas kho siab tias. Lub khawm no ces nws cuab lub qos no ces nws ua kho. Lub na. Mas lawm. Lub no nws kuj yog lub mlawg hab mas lub na. Lub mlawg nws cuab lub os ces nws kuj yog lub os hab lub mlawg ces mlawg os mo mlawg mlom. Txhua cov txaj ntawd tom no no ces nws muaj xaus. Nws yog cov txaj ntawd chim kws thaum mej pum ib lub lub npe ntawd nws twb muaj lub zauv kws nyob rau tom qab na. Lub M no tes yog ntawv laj, ntawv nyaj laj no tes yog zauv hom, lub N no tes yog, lub N no yog zauv ntxuag ne. Nws kuj yog ko mas. Lub N no yog txuas mus zauv, lub N no yog txuas mus zauv. Nws kuj thooj nkaus ntawv nyaj laj hab tab sis nws kuj tsawv zog miv nyuam qav li. Lub nkawg na hab cov xaus no na ces nws kuj thooj tuab yam li ntawv nyaj laj hab lub na ces lub V na, lub na ces nyob rau tom qab no ces yog zauv xab. Lub txhawv no mas. Yog zauv xab, yog peb hu ntawv nyaj laj, yog hu nyaj laj no tes yog zauv xab, zauv xab. Zauv xab mas tab sis thaum mej pum muaj lub V na nyob rau tom qab na ces nws yog lub txhawv lawm. Yog lub txhawv, nws txhawv. Ces mej nim lub hov ces nws kuj ua li hov mas. Lub E, lub E hov ntawm ko. Lub no ces nws yog lub xwm mas lub na. Lub ko yog zauv nab. Thaum kws mej saib lub tseem ntawd ces nws muaj lub no nyob rau tom qab ces nws lub yog lub xwm ces mej muab lub tod coj lug thov lub no ces nws tseem has li hov lawm. Lub B na ces nws yog lub yub mas. Nws yog lub yub ces thaum kws mej pum muaj ib lub Lub txhais tas cov no mej tsis tau paub, yog mej tsis tau paub no ces wb tha cov no mej es kuv tej zag kuv mej sau zog ib ntsis no tab sis yog mej twb paub cov no lawm no ces tej zag tshuav qee lub mej tsis tau paub li lawm. Lub no na ces tuaj ua has ua lub yub na ces xyaum nkaus li nws lub nub na ces nws muaj lub no, nws muaj lub no nyob rau tom ntej ces nws pum lub no nyob tom qab ces nws pum nub. Tas lub no yog lub no ua nus yub nub. Nws kuj deev npawg nkaus li hov thooj nkaus ntawv nyaj laj li. Nub, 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 nub no nws txawj thooj hab. Nub, nub. Nyob. Nrhiav, ntxiav, ntxiav, nrhiav. Kuj thooj lub no hab ces lub no nws kuj nyeem tau tas lub no yog lub nyob. Lub nub no ces peb twb Lub ntxhais luaj yuav luaj tawm ib hab xwb. Hab luaj tawm ib hab. Ib tsob tsob kiag no tsob no ntau, txaus li ib txaj peb lug kiag xub nkaus na. Thaum mej pum muaj lub no, nws muaj lub no nyob rau tom qab no ces lub no lub mlawg no ces thab lub o ces lub no yog lub noog, lub xaw na, ces nws kuj yog lub mloog, mlawg, oo mloog, xaw mloog no na. Ces yog muab has tau no lub na nws kuj yog lub xaw ka, muab has tau no nws kuj yog li hov mas. Lub dau hauv moos moos no mas. Mej, cov no mej twb yooj yooj yim tau, yooj yooj yim no ces tej zaum nws yooj yim rau mej. Ces muaj tej lub nws yog lub dhau no ces nws kuj tsis yuav, tsis yuav, tsis yuav, muaj tej lub ces nws kuj tsis siv. Cov no yog mej twb yooj yooj yim tau paub cov hov no ces tej zaum yuav ib hmos ces peb xaij ib nyuag ntxiv, ib hmos ces peb xaij ib nyuag ntxiv ces txhob loj ko ntxov ntshai tes ko na, tes loj ko li yog viaj ntau ces txwv thoom, txwv thoom cov txwv ntxov ntshai, tus tshee, tus tshee. Ob peb lub muaj tej lub tsis tau ob paub no ces cov xaus muaj tej lub paub cov hov lawm no ces tej zaum nej loj kub hab kws kub nkauj tej no ces nws qhuas nws, qhuas nws, nws. Qhuas na zoo zoo. Ib nyuag lauj, ib nyuag lauj thiab mas has mas has ntau tsis txwv. Has kuv teem meej, has kuv teem meej kiag yog. Yog peb cov lus Hmoob Dawb no hu luj no, yog peb cov lus Hmoob Leev no ces hu loj no. Nrov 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 nrov. Hu kaum meej meej, hu kaum meej meej. Yog txeb has yog txeb lus Hmoob Dawb no ces yog has txwv thooj ne. Tshawb na, lub tshawb no yog, ntxeev mus thaum no T I, T I T S. Yus daus lub thawj tom no yus deev npawg ntsab hauv no npawg xwb thoom nkaus cov ntawd laj li. Lub no yog muaj lub ib xav no thim lub S no ne. Ob lub na, ces ob lub na no ces koj lub txog lawm thoom yog muaj lub ib, qhov no yog tsis yog ib, hos no yog lub S no ne. Pog xwb thooj tuaj yam daus nam daus nyem ko li hab ne. Los yog lub ib no yog nam kiag yog. Pog xwb thooj nkaus daus nyem daus nam tes ko, tej nkaj hauv no mas lub na hab xwb lub S los tuaj daus thooj tuaj yam li. Yog chữ E no ces yog txhawb nqa. Ho txhob lub ntxhav lub no hab lub, muaj lub i no zoo zoo thooj nkaus lub ntxhiab no. Ntxhiab. Tsis yuav lub i hab lub a tom no, lub peb lub tom no daus ua lub ntshaw. Ntshaw. Ntshiab na. Ntshaw, ntshiab, ntshaw, ntshiab. Cov i no thooj nkaus ib yam tab sis txawv tias cov kwv kuam nws tsis tshua ho thooj ntawd laj na. Kev cawm siav no, kev cawm siav na, kev cawm siav. Qhov Vaajtswv no ces them lub tswv nag, lub nag lub tag lub ib, qhov no T S no ces Vaajtswv hab Vaajtswv. Lub no Vaajtswv lub kwv muag thab lub tswv nag no ces Vaajtswv. Vaajtswv, Vaajtswv hab Vaajtswv. Vaajtswv. Yog. Vaajtswv. Vaj, vaj no lawm, vaj, vaj. Txwv yog hauv Vaj no na, yog hauv Vaj no na. Vaj Txwv, Vaj Txwv, Vaj Txwv. Ntxhov xiab no. Ntxhov no tes yog, N T X, N T X, N T, N T X với là N T X T S T R kiểu mus ntxhov. Tsis muaj lub N na, daus peb no na, lub txhom, ho muaj lub N na ces txhob lub ntxhov na ne. Muaj lub, tsis muaj N na, hu txhom. Yog tsis muaj lub na ces lub N na daus thab yuav tom no na ces ua txhov na ne, yog muaj lub na ua ntxhov na. Txhov, txhov ntxhov, txhov ntxhov, mus ntxhov zog thiab. Ntxhov tau thiab ntxhov xiab. Ho ib txha kuam loj loj na puas xwm loj ntxhov, ib txha xwm kuam thab loj na no ces puas xwm kuam loj, muaj lub N na ib lub T hab lub F, lub X. Yog. Ntxhov, ntxhov, P L H, P L H, P L H, P L H. Pluas. Paub saib, tab sis na, do tsis meej tab sis na yus saib lub tseem ntawd ib qho yog muaj lub ko yog txhawj. Nthawm, nphawm, nphawm, nphau, nphau. Nthe, nthe los tom qab tso cas na. Nkhawm, nkhawm. No no tau tsis txhua meej. Txhob txhawj. Ntso no yog, txhawj. Ua li hov ces cov no mej twb yooj yooj yim mas yom. Ua li hov ces cov kws nws nyuaj dua no ces tseem cov no nyuaj ib ntxiv las. Rau li hov no ces nws tseem cov yooj yim las, mej twb paub tej cov hov lawm no ces.